Óigame, señor Barriga, pero es que yo ya tengo ahí el dinero. Le dije que si no me pagaba por lo menos un mes de renta, lo botaba del departamento. Sí, señor, pero es que yo ya tengo el dinero. No me importa. Yo lo único que... ¿Cómo dijo? Que yo ya tengo el dinero para pagarle un mes de renta, señor Barriga. ¿A quién asaltó? A nadie, señor Barriga. Ese dinero me lo dieron como gratificación por haber encontrado un perro fino que se había perdido. Era de suponerse que el dinero lo había conseguido, pero no a base de trabajo. ¿Y usted cree que no me costó trabajo hacer que se perdiera el perro? Diego.